Huw Davies ydw I, a dwi'n gweithio fel yr arweinydd cynradd yn e-sgol, a dyn ni yma bore ma mwyn darganfod yr hyn sydd gennym ni mewn golwg ar gyfer y flwyddyn academaidd i ddod 2025-26. Beth fydd ddarpariaeth yr adran gynradd e-sgol yn y flwyddyn academaidd nesaf yma? Felly, jyst chydig bach o gyd-destun i chi i ddechrau cyn i ni fwrw ati. Mae e-sgol yn gweithio drwy 2 adran wahanol. I ddechrau, mae'r adran uwchradd, yr adran gyntaf fel petai gafodd ei sefydlu yn ôl yn 2019. Mae'r adran uwchradd yn gyfrifol am greu partneriaethau rhwng wahanol ysgolion uwchradd sydd yn chwilio am ffyrdd creadigol a modern o gyflwyno wahanol sesiynau a pynciau tygau a lefel A i'w gilydd o un campws neu un ysgol i'r llall, a cynnig mwy o ddewis i'r dysgwyr hynny sydd yn astudio gwahanol dygau neu lefelau A. Wedyn mae Carlam Cymru sydd yn brosiect mwyn creu fideos adolygu ar gyfer tygau a lefel A. Unwaith eto, mae yna fwy na 1,200 ohonyn nhw'n bodoli ar ein gwefan ac ar ein sianel YouTube, i gyd yn rhad ac am ddim. A wedyn, yr adran gynradd, fel dwi wedi sôn, fydd i'r arweinydd, dwi'n gweithio gyda Siwan Richards mwyn darparu gwahanol brosiectau mewn gwahanol ffrydiau. A dyma nhw'r 5 gwahanol ffrwd, dyma sut dyn ni'n edrych ar y gwahanol brosiectau dyn ni'n darparu yma yn yr adran gynradd. Mae gennym ni e-hangu Gorwelion, ein ffrwd ar gyfer dysgwyr mwy afal a thalentog. Prosiect wedyn Gwyddoniaeth a Thechnoleg mwyn darparu ymholiadau gwyddonol, fel bod dosbarthiadau yn medru cwblhau nhw ar yr un pryd a ni yn fyw fel petai. Wedyn mae'n prosiect Ieithoedd Rhyngwladol ni ar gyfer gwersi Almaeneg, Ffrangeg a Sbaeneg, a'r ffrwd Cymreictod, ble da ni'n rhedeg nifer o brosiectau mini fel petai yn ystod y flwyddyn. Ac yn ola yn sesiynau Dolen a Dysgu sydd rhywbeth tebyg i wasanaethau, mae'n siŵr. Dyn ni'n cynnal y sesiynau yma i gyd drwy Microsoft Teams a Hwb, yn ffrydio'n uniongyrchol i fewn i'r dosbarth ac yn trio gwneud pethau mor plug and play, fel sy'r Sais yn dweud, fel bod athrawon yn medru clicio ar y ddolen a mynd syth fewn i'r ddarpariaeth yn ddi-ffwdan. Felly, be dwi'n mynd i wneud bore yma, di roi chydig bach o gyd-destun i chi ynglyn â sut mae'r gwahanol ffrydiau yma wedi gweithio yn y gorffennol a sut dyn ni'n cynllunio ar gyfer y flwyddyn i ddod. A wnawn ni ddechrau efo'r prosiect e-hangu Gorwelion ar gyfer dysgwyr mwy abal a thalentog. Felly, dyn ni'n gweithio ar y prosiect yma gyda gwahanol fudiadau a prifysgolion mwyn darparu modiwlau byr i ddysgwyr sydd â talent neu dawn penodol mewn rhyw faes neu bwnc. Enghraifft, llynedd, fe weithio ni gyda Prifysgol Caerdydd mwyn darparu ar gyfer mathemateg a rhifedd, a Technocamps a Cyber First hefyd ar gyfer sgiliau digidol. A fe welwch chi fan hyn bod y modiwlau hynny wedi bod yn boblogaidd iawn ar ddechrau'r blwyddyn diwetha, 731 o ddysgwyr o wahanol rannau o Gymru yn cymryd rhan jyst yn y 2 fodiwl hynny. Felly, sut mae'r sesiynau yma'n gweithio? Wel, dyn ni'n annog ysgolion ac athrawon i ddarparu dyfais ar gyfer pob dysgwr, neu falle 1 rhwng 2 os nad ydy 1 yr 1 yn bosib, achos unigolion dyn ni'n annog i gymryd rhan yn ystod y sesiynau yma, neu dosbarthiadau cyfan fel petai. A mae'r dosbarthiadau yma yn dilyn yr hyn sy'n cael ei gyflwyno mewn byd delfrydol unwaith eto ar sgrin mawr yn y dosbarth, neu dosbarth ychwanegol falle, ble da ni'n rhedeg y cyflwyniad drwy Cahoot, ac yn ceisio gwneud y cynnwys mor yngweithiol a phosib fel bod yna gwestiynau a tasgau cyson yn ystod y sesiwn. Mae yna aelod o'r partner yn yr achos yma, fe welwch chi bod fi wedi rhoi logo Prifysgol Caerdydd yna mwyn dynodi hynny, a wedyn aelod o staff e-sgol hefyd mwyn hwyluso'r sesiwn gyda'r person hynny. Does na ddim camerâu na meicroffonau ymlaen o safbwynt y dysgwyr, just yr staff sydd ar y sgrin mwyn gwneud i lif y sesiwn fod mor hwylus a phosib. Mae'r sesiynau yma'n para tua 30 i 40 munud fel arfer, a maen nhw'n para 4 wythnos. Da ni'n cynnal 4 sesiwn wythnosol. Da ni'n gwybod bod lot o bethau'n medru tarfu ar yr amserlen mewn ysgolion cynradd yn amlwg, felly da ni'n recordio pob sesiwn a rhoi nhw ar ein sianel YouTube
yn rhad ac am ddim, felly os nad ydych chi'n medru mynychu un o'r sesiynau fyw, mae'r dysgwyr hynny'n medru dal i fyny cyn y sesiwn nesaf fel petai. A maen nhw wedi bod yn boblogaidd iawn, fe welwch chi y sylw yma gen athro oedd yn cynnig adborth ar waelod y sgrin. Felly, beth sydd ganddon ni mewn golwg ar gyfer y flwyddyn i ddod? Wel, da ni'n adeiladu ar y ddarpariaeth, a fyddwn ni'n cychwyn rwan mewn tua pythefnos gyda Ysgol Feddygol Gogledd Cymru Prifysgol Bangor, mwyn cyffwrdd ar yr elfen Gwyddoniaeth a Thechnoleg a dysgu am rannau gwahanol o'r corff. Mae hwnnw'n un newydd a cyffroes da ni'n edrych ymlaen ato fo'n arw. Wedyn, da ni'n ailgydio yn y prosiect Cyfrin a Chai Curo gyda Prifysgol Caerdydd a'r Adran Mathemateg yn Prifysgol Caerdydd, mwyn holi y dysgwyr sy'n cymryd rhan i feddwl am wahanol gemau a sefyllfaoedd mewn ffordd mathemategol fel bod nhw'n medru ffeindio y strategaeth orau mwyn ennill y gêm honno fel petai. Fyddwn ni hefyd yn gweithio efo Technocamps mwyn cynnal sêr seibr unwaith eto ar gyfer rheini sydd yn syrenu o ran sgiliau digidol. A da ni yn awyddus i ailgydio yn y prosiect peilot. Y peilot gynhalio ni oedd llun mewn llinell gyda Adran Gymraeg Prifysgol Aberystwyth, Mererid Hopwood ac Eirig Salisbury, yn arwain dysgwyr blynyddoedd 5 a 6 y tro hynny drwy fodiwl o gynganeddu sylfaenol, oedd yn eitha heriol i mi, heb sôn am y dysgwyr. Felly, da ni'n gobeithio ailgydio yn hwnnw cyn diwedd y flwyddyn, a da ni'n chwilio am rywun i ddarparu o safbwynt y iaith Saesneg hefyd. Symud ymlaen rwan at ein prosiect Gwyddoniaeth, felly mae gennym ni glip fideo bach tua 2 funud i ddangos i chi ar y pwynt yma. Helo a croeso a diolch eto am ymuno ni heddi. Mae hi'n hyfryd i weld gymaint o blant o ysgolion ar draws Cymru gyfan. The actual experiment is we're going to take 6 coins, all of a similar dirtiness, and we're going to submerge them. So we're going to put out the cups first, so if you girls want to do that, merched, chi eisiau rhoi'r cwpanau allan fel yn y diagram. 3, 2, 1. Dyna ni. These coins need to be left in there for 10 minutes. Welcome back, croeso nôl. We hope you have had just as much fun as we had here, and we are ready to show you our results. So, over to Rhi. Mae'r merched wedi bod yn gweithio'n galed a maen nhw wedi trefnu'r darnau o arian yn ôl pa mor sgleiniog i nhw. We believe that washing up liquids will be the best at cleaning coins. A huge thank you to St Mary's Catholic Primary School for their predictions there. A wedyn ni'n mynd draw nawr i Ysgol Chwilog ym Mhenllyn. Dwi'n rhagfynegu mae'r sos coch fydd y gorau yn hau'r darn arian. Rwydd mae ganddo halan, siwgr a finag ynddo. What do you think? What are your ideas on what we could use in order to protect those coins? The best piggy bank, if you like. That's what we're looking for, right, Rhi? Bendant, ni eisiau chi ddilynio Cymru Gay a fydd yn cadw'ch darnau arian yn sgleiniog. 3, 2, 1. And we really look forward to seeing you next time. Hwyl fawr! Da iawn, hwyl fawr! Felly oedd hwnna'n brosiect poblogaidd iawn fel y gwelwch chi o'r map ar ganol y sgrin ar hyn o bryd gyda 190 o ddosbarthiadau yn cofrestru ar gyfer y sesiynau hynny. A fe weithio ni mewn partneriaeth gyda Spark Lab, 2 gyn-bennaeth cemeg o ardal Caerdydd, sef Mel a Rhi, oedd yn athrawon ond cyflwynwyr arbennig ar gyfer y sesiynau yma. Oedden nhw'n hynod o egniol ac oeddech chi'n teimlo'r egni hynny yn dod drwy'r sgrin fewn i'r dosbarth. Fel y gwelwch chi, sefydlu stiwdio amatur fel petai, wnaethon ni mewn dosbarth yn Ysgol Groeswen yng Nghaerdydd, gyda 4 gliniadur a 4 webcam fel petai mwyn bod gwahanol o'r safoedd o gwmpas y stafell fel rhyw fath o stiwdio Blue Peter neu How To o bosib, os oes na unrhyw un yn cofio y rhaglen hynny. Ac oedd y sesiynau, fel dwi'n dweud, yn boblogaidd iawn, yr ymholiad gwyddonol fel petai, gyda rhain yn sgoriau
cyfartalog. Athrawon yn adrodd bod dysgwyr wedi mwynhau yn ofnadwy 8.9 allan o 10 yn sgôr cyfartalog ar gyfer mwynhad, 8.6 wedyn o ran cadw disg. A oedd hon yn elfen bwysig iawn i ni hefyd, sef yr elfen datblygiad proffesiynol, gyda 93% o athrawon yn cytuno bod y sesiynau wedi codi hyder a gwybodaeth nhw hefyd o ran sut i arwain y math yma o wersi. Felly, sesiynau poblogaidd iawn, fel dwi'n sôn yna. Y gwersi'n gweithio chydig bach o wahanol i'r prosiect e-hangu Gorwelion, gyda athrawon a'r dosbarth yn gwylio ar y cyd, bod o'n ddarpariaeth dosbarth cyfan fel petai, bod nhw'n gwylio falle ar ei sgrin mawr yn y dosbarth Clever Touch o bosib neu rhywbeth tebyg, ac yn dilyn yr hyn oedd yn cael ei gyflwyno ac yn cwblhau tasgau yn ystod be oedden ni'n galw'n gyfnodau cynhyrchu neu work windows. Oedden nhw'n cael 10, 15, 20 munud o bosib mwyn cwblhau rhannau penodol o'r ymholiad gwyddonol yma o roi'r darnau arian yn y gwahanol hylifau. Eto, dyna ddim camerau neu microfonau ymlaen o safbwynt y dosbarth, ac os oedd yna rhyw fath o glash o safbwynt yr ysgol, oedden nhw'n medru dal i fyny wedyn drwy wylio'r recordiad ar YouTube. Oedd y sesiynau yma yn para hyd gwers, mae'n siŵr, felly rhywle rhwng 3/4 awr ac awr, ac unwaith eto 4 sesiwn wythnosol ar yr un pryd yn ystod pob wythnos. Jyst cwpl o enghreifftiau o'r sylwadau dderbynion ni gen athrawon yn fan hyn. Yr un yma ar y chwith yn nodi bod y disgyblion wedi mwynhau yn fawr a llwyddwyd i fynd trwy'r broses o gynllunio, cynnal ac adfyfyrio ar ymholiad gwyddonol mewn dull hwylus ac ar gyflymder addas. Gobeithio'n fawr bydd mwy i ddod. Wel, i'r person hynny, byddwch chi'n falch iawn o glywed bod na fwy i ddod. Fyddwn ni yn gweithio unwaith eto gyda Sparklab mwyn darparu'r ymholiadau gwyddonol yma. A da ni'n gyffroes iawn hefyd i ddechrau gweithio gyda M-Sparc sydd yn sefydliad sy'n gweithio yn Ynys Môn, felly bydd hi'n braf iawn o'r safbwynt daearyddol hefyd yn bod ni'n cynnal gwahanol elfennau o'r prosiect o Gaerdydd ac Ynys Môn. Mae M-Sparc yn mynd i fod yn gyfrifol am yr elfennau Thechnoleg a Sparklab yn gyfrifol am yr elfennau Gwyddoniaeth. Felly byddwn ni'n cyflwyno rhyw fath o her ar ddechrau'r prosiect. Bydd Sparklab yn mynd trwy'r her hynny o'r safbwynt gwyddonol mwyn darganfod mwy am sut i ffeindio datrysiad i'r her fel petai, ac M-Sparc wedyn yn cyflwyno'r elfen dechnoleg, hynny yw trio adeiladu neu creu rhywbeth mwyn ateb yr her hynny. Da ni'n bwriadu cynnal y prosiect tair gwaith yn ystod y flwyddyn gan dargedu'r gwahanol grwpiau oedran yma ar gyfer pob un. Felly byddwn ni'n cychwyn wan mewn tua pythefnos ar gyfer blynyddoedd 5 a 6. Yna, yn y flwyddyn newydd, yn hymor y Gwanwyn ar gyfer blynyddoedd 1 a 2, ac yn ystod tymor yr haf ar gyfer blynyddoedd 3 a 4. Ond, os ydych chi, enghraifft, yn athro blwyddyn 4 ac eisiau ymuno gyda'r un blwyddyn 5 a 6 ac yn teimlo bod eich dosbarth chi yn mynd i fedru gwneud hynny, fyddwn ni'n darparu adnoddau a taflenni gwaith wedi gwahaniaethu, felly dwi'n siŵr fydd modd i chi wneud hynny pe bai chi isio. A prosiect arall da ni'n gyffroes iawn i ailgydionddi ydy'r Ieithoedd Rhyngwladol, sydd hefyd wedi bod yn boblogaidd iawn. Fe gychwynnon ni gyda peilot Almaeneg nôl yn haf 2024 gyda'r Goethe Institute, gyda 76 dosbarth o 58 o ysgolion gwahanol yn ymuno gyda ni ar gyfer y sesiynau byw hynny, ac unwaith eto fydd dibynio ni adborth positif iawn, sgorau cyfartalog unwaith eto yn fan hyn, yn gadarnhaol fel y gwelwch chi, a nath hynny annog ni i gynnal modiwl pellach wedyn yn y flwyddyn academaidd sy'n newydd fod, gyda hyd yn oed mwy o ddysgwyr a mwy o ddosbarthiadau yn ymuno ar gyfer y sesiynau hynny, ac oeddwn ni'n hapus iawn i weld Estyn yn cydnabod ein gwaith da yn y maes yma drwy gynnwys ni mewn adroddiad diweddar. Felly, symon ni mlaen wedyn mwyn cynnal peilot byr, 2 wers Ffrangeg a 2 gwers Sbeineg, ond Sbeineg yr Ariannin gyda lleici haf, ac oedd y gwersi hynny'n cael ei ffrydio yn fyw o Patagonia gan bod lleici haf yn gweithio yno ar hyn o bryd yn Ysgol y Cwm, felly addas iawn o safbwynt cynnal gwersi Sbeineg yr Ariannin wrth gwrs, ac oedd y sesiynau yma unwaith eto'n boblogaidd iawn, fel y gwelwch chi o'r graffeg ar y sgrin ar hyn o bryd.
o leia un dosbarth wedi cofrestru ar gyfer y sesiynau o bob un o'r awdurdodau ar draws Cymru gyfan. Felly eto mae'r rhain yn sesiynau dosbarth cyfan, mwyn i bawb fedru ymuno ynddyn nhw. Does na ddim camerâu o meicrofonau ymlaen eto ar gyfer y dosbarth, a dyn ni'n recordio pob sesiwn fel bod chi'n medru cael gafel arnyn nhw'n rhad ac am ddim ar ein sianel YouTube. Mae'r rhain yn sesiynau byrrach, tua 5 munud ar 20 i hanner awr, fel bod ysgolion yn medru rhoi'r eirfa newydd ar waith wedi'r sesiwn ac ymarfer nhw falle yn y dosbarth, ac unwaith eto mae'r modiwlau yn para 4 wythnos. Felly, blas bach i chi rwan o'r sesiynau hynny. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bonjour, comment ça va? Ça va bien, merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Marie. Quel âge as-tu? J'ai 10 ans. Où habites-tu? J'habite au Pays de Galles. Just syniad cyflym i chi fanna o sut oedd lleicu'n cyflwyno, oedd hi'n arbennig eto yn egniol iawn, yn dawnsio ac yn rapio, ac oedd yr elfen hynny'n boblogaidd iawn, mae'n debyg, gyda'r dosbarthiadau oedd yn cymryd rhan yn y sesiynau. Felly, da ni yn bwriadu parhau a rhoi amserlen cyson ar waith ar gyfer y flwyddyn academaidd i ddod, gyda Sbaeneg, Almaeneg a Ffrangeg yn gweithio ar gylch neu gylched cyson fel petai, felly fyddwn ni'n cychwyn wan yn o fuan gyda Sbaeneg yr ariannu'n unwaith eto gyda lleicu yn yr hanner tymor yma i ddod mewn tua bythefnos eto. Wedyn Almaeneg yr hanner tymor dilynol, Ffrangeg wedi hynny ac ail gychwyn y lŵp fel petai ar gyfer yr hanner wedyn o'r flwyddyn academaidd. Na i gyffwrdd yn gyflym iawn ar ein sesiynau gwasanaethau Dolen a Dysgu. Felly, enghraifft, fe gynhalio ni un gwasanaeth llynedd ar gyfer diwrnod diogelwch ar y we mewn partneriaeth â'r tîm cadernid mewn addysg digidol yn Hwb ar gyfer y dathliad diwrnod diogelwch ar y we. A fel y gwelwch chi, oedd y sesiynau yma'n boblogaidd iawn gyda 404 o ddosbarthiadau yn ymuno gyda ni ar y diwrnod ei hun. A da ni'n meddwl dros 35,000 o ddysgwyr yn ôl y niferoedd oedd wedi cofrestru. Fe welwch chi yma ar y map y niferoedd oedd wedi cofrestru o flaen llaw, ond rhywsut oedd y niferoedd oedd yn ymuno ar y pryd fel petai llawer iawn mwy na hynny. A yr elfen mwyaf poblogaidd mae'n siŵr o'r sesiynau yma, a mae'n siŵr o bob sesiwn da ni'n gynnal yn e-sgol neu yn adran gynradd e-sgol ydy'r elfen cyhwt. Mae'r cwisiau yn boblogaidd tu hwnt gyda dysgwyr cynradd. A dyn ni hefyd yn recordio'r sesiynau yma, fel y gwelwch chi oedd yr rhai yma'n benodol yn boblogaidd iawn gyda dros 200 o views ar gyfer y gwasanaeth cynradd Cymraeg a dros 300 wedyn ar gyfer y fersiwn Saesneg. A da ni'n edrych ymlaen at weithio ymhellach gyda yr un partneriaid eto blwyddyn nesaf, ond yn benodol y tîm cadernid mewn addysg digidol a y tîm Comisiynydd Plant Cymru mwyn darparu mwy a mwy o sesiynau yma ac acw fel mae'r dathliadau yma'n codi yn ystod y flwyddyn academaidd. Ac yn ola, yr elfen Gymraeg fel petai, da ni'n darparu ar ei chyfer, felly y prosiect mini cyntaf falle na i sôn amdani ydy'r cwis amser air, oedden ni'n cynnal yn amlwg ar Bryn Hawn dydd Gwener gyda'r Llyfrgell Genedlaethol yma yn Aberystwyth. Oedden ni'n cynnal rhain bob yn ail Cymraeg a Saesneg ar Bryn Hawn dydd Gwener yn ystod mis Mawrth, fel y gwelwch chi, y 7fed yn Gymraeg, wedyn y 40 yn Saesneg ac yn y blaen. A mi oedd Rhodri Morgan o dîm addysg y Llyfrgell yn arbennig am gyflwyno gwybodaeth a trysorau y Llyfrgell fel oedd o'n galw nhw a rhoi chydig bach o gyd-destun am waith y Llyfrgell. Ac oedd o'n cyflwyno yr trysorau yma mewn blocs bach, felly oedd o'n rhoi tua 8 i 10 munud o wybodaeth i'r dysgwyr oedd yn gwylio o'r dosbarth, cyn iddyn nhw gael eu herio gyda 4 cwestiwn cyhwt, ac oedden ni'n neud hynny 2 gwaith, felly 12 cwestiwn i gyd.
sesiynau poblogaidd iawn unwaith eto, ac oedden ni'n annog dosbarthiadau oedd yn cymryd rhan i wneud hynny yn y ffordd oedd yn siwtio nhw orau. Hynny yw bod nhw'n cael dyfais yr un i bob dysgwr, gweithio mewn partneriaid, mewn grwpiau, hyd yn oed fel dosbarth. Yr unig reol cadarn oedd gennym ni oedd holi wrth y thrawon i beidio bod mewn rheolaeth o ddyfais eu hunain. Mae dysgwyr oedd yn gwneud yr ateb fel petai. Ac oedd y sesiynau'n boblogaidd iawn am y rheswm bod ysgolion yn cystadlu mwyn ennill trip am ddim, bod ni'n talu costau bysiau y trip i'r llyfrgell genedlaethol. Felly oedd yr ysgolion oedd yn cymryd rhan yn cael teithiau addysgiadol o gwmpas y llyfrgell yn ystod y bore, cyn i ni fel tîm e-sgol wedyn gynnal cwisiau cyffroes eto gan ddefnyddio gliniaduron ac yn y blaen yn y drwm yn y llyfrgell sydd fel rhyw fath o sinema bach sy'n dal tua 100 o bobl, ac oedd o'n ddiwrnod gret, pawb wedi mwynhau yn arw. Unwaith eto, does na ddim camerâu na meicrofonau ymlaen o safbwynt y dosbarth. Mae'r sesiynau yn para rwle rhwng hanner awr a 20 munud, a da ni'n anelu i gynnal 2 sesiwn gyfrwng Cymraeg a 2 sesiwn gyfrwng Saesneg o fewn y blociau neu'r modiwlau yma. Felly, ar y pwynt yma, mae gennym ni fideo byr unwaith eto mwyn dangos i chi yr hwyl gafodd ysgolion Pentip a Tŷ Croes yn ystod y diwrnod gwobr yma. We've had a brilliant day in the National Library today, showing Ysgol Pentip and Ysgol Tŷ Croes around the library, showing the different types of collections that we have and the ways in which we look after them. Plant wedi bod yn gynhyrfus iawn yn chwarae'r gemau, sydd yn adeiladu ar y wybodaeth maen nhw'n cael ar y teithiau o gwmpas y llyfrgell gyda ni, gyda staff y llyfrgell. The children have thoroughly enjoyed the experience from beginning to end, and we cannot thank you enough. It's a really fun way for the children to retain the information that they've learned on the walk around, so yeah, it's been really exciting for them. Mae wedi bod yn braf iawn cydweithio efo tîm Llyfrgell Genedlaethol Cymru ar y cwiz amser air a croesawu ysgolion Pentip a Tŷ Croes yma heddiw mwyn cystadlu yn y rownd derfynol pencampwyr y pencampwyr fel petai. Roedd pawb yn ymddiddori yn ystod y teithiau addysgiadol bore yma gyda tîm y llyfrgell, a wedyn fuon ni fel tîm staff e-sgol yn cynnal cwisiau digidol ar ffurf gwiniaduron mwyn annog nhw i fod yn gystadleuol a cofio'r hyn a ddysgon nhw'n ystod y bore. Diwrnod arbennig a diolch yn fawr iawn i bawb ac ymrodd rhan. Da ni'n edrych ymlaen i gydweithio fo tîm y Llyfrgell Genedlaethol eto flwyddyn nesaf. Mwy am y cwiz amser air cyn diwedd y cyflwyniad, ond na i symud ymlaen rwan at yr e-steddfod, sydd yn union yr hyn mae'n ffilmio fel mae'n siŵr, eisteddfod ble mae ysgolion yn cystadlu yn erbyn ei gilydd o safle'r ysgol, heb orfod symud neu teithio i unrhyw le mwyn cystadlu yn erbyn ysgolion eraill. A mae gennym ni pob math o gystadlaethau, yr rhai traddodiadol, canu ac adrodd a corau ac yn y blaen, a cystadleuaeth ar gyfer cadar a choron, ond hefyd rheini sydd fwy fel gwaith cartre o bosib ar gyfer pob maes dysgu a phrofiad ar draws y cwricwlwm. Fe adeiladon ni ar lwyddiant 2024, ble gymerodd 16 o ysgolion rhan yn y prosiect y flwyddyn honno, gyda 36 o ysgolion yn cymryd rhan eleni. A mae'n brosiect trwy'r dydd, felly mae'r ysgolion sydd yn cael y mwyaf o lwyddiant allan ohono fo yn sicrhau bod pob dysgwr yn cymryd rhan, falle ddim yn cystadlu, ond yn gwylio ac yn cefnogi trwy'r dydd. A da ni wir yn gweld y cynnwrf yn cynyddu yn ystod y diwrnod ar y sgrin efo ysgolion yn cefnogi ei gilydd, yn cefnogi ei ffrindiau pan maen nhw'n ennill pwyntiau ar gyfer eu ysgolion. A da ni wedi derbyn adborth cadarnhaol unwaith eto bod y prosiect yn ysbrydoli dysgwyr a staff, bod nifer o ysgolion cyfrwng Saesneg wedi mynd ymlaen i fod eisiau cystadlu yn Steddfod yr Urdd am y tro cyntaf wedi bod yn cymryd rhan yn yr e-steddfod, bod o'n creu cynnwrf i ddefnyddio'r iaith Gymraeg,
ac yn creu cysylltiadau gyda'r gymuned, yr rhieni, achos da ni'n ffrydio y diwrnodau gwahanol ar ein tudalen Facebook. Felly mae'n debyg bod un o'r dyddiau yn 2024 wedi cael ei wylio mewn tafarn mewn pentre leol hyd yn oed. Felly bod o ar gael i bawb i wylio fel ni. Felly mae gennym ni fideo bach i chi unwaith eto ar y pwynt yma, jyst er mwyn rhoi syniad i chi o sut oedd un o'r eisteddfodau yma'n edrych yn 2024. Ar eich marciau, barod, ewch! Reit te, gobeithio bod ni'n barod yn rhannu nawr te. Waw, mae hwnna yn arbennig. Ole! Lot o chi fyna. Yn ennill e-steddfod 2024, mae ysgol Felyn Fach! Felly, prosiect poblogaidd arall ydy'r e-tholiad, a byddwch chi wedi gweld erbyn hyn bod fi'n hoffi roi'r a'r hyphen eto o flaen y prosiect yma. Prosiect e-tholiad yn cydweithio gyda Senedd Cymru mwyn rhoi syniad i ddysgwyr a ddosbarthiadau ynglyn â gwaith y Senedd. Felly, unwaith eto, 4 sesiwn wythnosol, gyda'r 2 sesiwn gyntaf yn gwneud y gwaith cefndirol hynny, fel bod dosbarthiadau'n gwybod be ydy rôl y Senedd a be ydy rôl aelodau Senedd hefyd wrth gwrs. Cyn i ni gael westai arbennig iawn yn y drydedd sesiwn, sef Rhina Piorwerth, arweinydd Plaid Cymru, a Carolyn Thomas o y Blaid Lafur yma yng Nghymru. Mwyn ateb cwestiynau yn fyw, oeddwn ni wedi derbyn cwestiynau gan wahanol ddysgwyr o flaen llaw, ac oeddwn ni'n rhoi munud i'r aelodau Senedd yma i'w hateb nhw yn ystod y sesiwn. A prif nod y sesiwn oedd cwblhau gyda sesiwn cynta Senedd Gynradd Cymru. Felly oedd pob ysgol yn cael pleidleisio am ddysgwr o'i dosbarth nhw i fod yn aelod o'r Senedd honno. Ac oedd y sesiwn ola'r 4edd sesiwn yn gyfarfod llawn fel petai o'r Senedd Gynradd gyda pawb yn cael pleidleisio o blaid neu yn erbyn gwahanol faterion oedd wedi cael eu cyflwyno gan y dysgwyr hynny o flaen llaw. Eto, mae hon yn brosiect dosbarth cyfan a dim camerâu o microfonau ymlaen yn y dosbarth. Da ni yn recordio pob sesiwn a rhoi nhw ar ein channel YouTube. Sesiynau yn para tua hanner awr i 20 munud unwaith eto, a 4 wythnos fel sonias i gynnar. A fel ddedodd yr athrawes yma a yrodd adborth ato ni, mae gan y dysgwyr fwy o ddealltwriaeth o'r Senedd, nid yw'n rhywbeth y byddwn wedi ddysgu iddynt, a mae'n bwnc dilys perthnasol i gwricwlwm i Gymru. Ac yn enwedig wrth ystyried bod na etholiad ar y gweill yn 2026, mae'n siŵr i fod o'n brosiect pwysig i barhau â fo. Felly, sut mae'r arlwy mynd i edrych yn ystod y flwyddyn i ddod? Wel, mae'r e-steddfod a'r e-tholiad yn mynd i ddychwelyd, a bydd y cwis amser air hefyd yn dychwelyd, ond dan enw newydd, sef Cwis Cymru. Felly, fydd y sesiynau yma ddim yn cymryd lle ar brynawn dydd Gwener Rhagor, yn benna'n cymryd lle ar brynhawn dydd Iau. Byddwn ni'n cychwyn rwan yn fuan mewn tua pythefnos eto gyda Llyfrgell Genedlaethol Cymru, ond da ni'n gyffrous iawn bod aelodau o'r tîm Siarter Iaith a Amgueddfa Cymru hefyd wedi cytuno i ddod i gyflwyno gwahanol agweddau o hanes, diwylliant a dreftadaeth Gymraeg ar gyfer y sesiynau gwahanol yma. Felly, mwy o sesiynau i ddod yn ystod y flwyddyn 2025-26. Ac mae gennym ni fideo arall rwan mwyn cyflwyno hysbyseb, mae'n siŵr, ar gyfer y sesiynau Cwis Cymru hynny. Croeso i Gwis Cymru, y cwis addysgiadol gyda'r cyfle i ennill tripiau cyffroes. Ymunwch gyda ni a'n partneriaid arbennig mwyn dringo'r gyngrau'r cwisio.
gyda'r sgoriau yn newid o wythnos i wythnos. Ar ddiwedd y tymor, bydd y dosbarthiadau gyda'r sgoriau uchaf yn derbyn gwahoddiad i un o 2 rownd derfynol yn y gogledd canolbarth a'r de. Dewch i ddysgu a chystadlu ym Cwis Cymru. Dyna ni felly ar gyfer y cyflwyniad yma. Mae'n nghyfeiriad e-bost i ar y sgrin ar hyn o bryd, fel y gwelwch chi. Ond os oes yna unrhyw gwestiynau, mae croeso i chi yrru nhw ata i rwan. Os oes yna rhywbeth yn dod i feddwl wedyn yn y dyfodol agos, fel yn dweud, gyrwch nhw draw ata i mewn e-bost. Ond diolch yn fawr iawn i chi am wrando.